Ƀing ta hmư̆ hrŏm amăng hrơi năm tơlơi klă mơ̆ng hrơi tơ ơi Markô pô mơyang čih amăng thŭn C. Črăn 10, dơ̆ng mơ̆ng glông 13 truh 16 ta hmư̆ hrŏm. Arăng ba rai ƀing čơđai muai pơ Yêsu Khua kiăng kơ Ñu tĕk djơ̆. Samơ̆ ƀing juăt tui khă gơñu. Ƀuh anŭn Yêsu Khua rơañ hăng laĭ kơ gơñu: Lui bĕ ƀing čơđai rai pơ Kâo. Anăm pơgăn gơñu ôh, yua kơ dêh čar pơtao Adai jing kơ ƀing pô tui anŭn. Sĭt biă Kâo laĭ kơ ƀing gih, hlơi ƀu čơkă dêh čar pơtao Adai kar čơđai muai, pô anŭn ƀu dưi mŭt ôh amăng anŭn. Laih anŭn Yêsu Khua pi gơñu, ăt tơngan ƀơi gơñu hăng pơpŭ kơ gơñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai bĕ. Sĭt bơni Khua Yang Adai, bơni abih ƀing tơlơi hơdip amăng ñu pơtrŭn rai Markô čih laih. Anai yơh, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing juăt tui yua ñu khă kơ čơđai muai. Ƀu dưi tĕk djơ̆ ôh Yêsu Khua. Samơ̆ Yêsu Khua pơrơmut kơ ñu laĭ anŭn: Brơi wơ̆t čơđai muai rai pơ Kâo. Anai yơh tơlơi hơdip ta kiăng hrup čơđai muai. Čơđai muai ñu thâo mơ̆ kơđi. Sĭt mơ̆n ñu pơyŭ samơ̆ ñu glaĭ dơ̆ng. Ñu hia samơ̆ ñu tlao hơ̆k glaĭ dơ̆ng. Samơ̆ kơ ta gah ƀing tha ta. Anai yơh tơlơi hơdip ta. Ta kiăng ta pơyŭ mơguah hiam tlam. Ƀu hmâo kiăng yang hrơi lĕ ôh. Ta kiăng tơlơi hơdip ta kar čơđai muai anŭn. Ta kơ ƀuh dêh čar pơtao Adai. Mŭt hrŏm amăng dêh čar pơtao Adai. Amăng čar phrâo, amăng lŏn phrâo. Anai tơlơi hơdip ta, tơlơi mŭt đaŏ ta kiăng tôm tơñŭp, kiăng čơđai pơmĭn hăng čơđai muai ñu Yêsu Khua pi mă tơngan ñu. Kah ñu pơpŭ brơi kơ čơđai muai. Kah tơngan mơ̆n ta ƀing tha rơma, ƀing prŏng. Kiăng mă mơyang mơak, kiăng hơdip tui hiăp gru Khua Yang Yêsu Khua. Djai yua kơ ta mă kơ bơrkal, luă gŭ truh pơdjai. Anai yơh Khua Yang brơi laih ta tơ̆ng tĭ gru pơkơjăp pran jua ta, kar hăng pran jua čơđai muai anai ƀu thâo ôh tơlơi pơyŭ, ƀu thâo tơlơi pơčŏk pơčuih. Ča čô samơ̆ ta pơmĭn tui anŭn djơ̆. Anai kâo rơkâo kơ bruă ngă, kiăng ngă tui amăng hrup čơđai muai anŭn mơ̆n. Đah bơni hơơč, ta pơang amăng hrơi Khua, đơ bruă ngă amăng kơ kơ tiŏ tui, kĕ phĭ, hăng kĕ phĭ hrŏm hăng Yêsu Khua. Luă gŭ, luă gŭ truh pơdjai, djai hrŏm Yêsu Khua amăng kơ bơrkal. Đah pơang amăng hrơi hơdip tal klâo, kah tơlơi hluai kơ ñu amăng ñu pơtrŭn dêh, kah jing ană ñu sĭt nik, kâo kiăng hơdip tui mơda, hia tui tơlơi hơdip kơ ñu tiŏ tui čơtlon ñu. Kơ amĭ Maria yơh, amĭ Yêsu Khua, kah amĭ Khua Yang Adai, amĭ ƀing ta mơ̆n, kâo bơni tơ mơ̆n, abih ƀing ta.